Ad nkemmel deg ubrid-agi-ni, ad nuɣal tura ar tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit, tamaziɣt, yal yiwen amek i d as-issawal, akka. Dda Racid, tettmeslayeḍ xemsa tutlayin, theddreḍ taqbaylit, akka? Meɛna, tenniḍ-iyi-d d ameɣbun di tutlayt-inu, akka? Ur tettaruḍ ara, ur tezmireḍ ara ad teɣreḍ. Aseggas-agi-ni, atan tewwḍeḍ, yeɛni aql-ik ɣef tewwurt la retraite, akka. Tettruḥuḍ yal ssebt tura ar uɣerbaz-ines, akkenni ad tlemdeḍ taqbaylit. Ansi d-yekka ujajiḥ-agi-ni? Amek yella daxel-ik, ur tesɛiḍ ara akud, lweqt, ass-agi yekker-d ɣef tikkelt, neɣ amek? Amek ara k-t-id-iniɣ? Tenniḍ-d heddreɣ xemsa tutlayin, bṣeḥ di xemsa-yagi-ni, tutlayt-inu tamezwarut, heddreɣ-tt kan. Ur tt-ttaruɣ ara, ur tt-qqareɣ ara. Ṣṣbeḥ mi ara ttseṭṭileɣ akken i smuquleɣ iman-iw di lemri, heddreɣ i yiman-iw. Amek keččini zeɛma d aqbayli, ur tettaruḍ ara taqbaylit, ur teqqareḍ ara taqbaylit? Mais ilaq ad ndipasi le stade n le constat. Xaṭer, amek i qqaren, win yebɣan taqbaylit, ilaq ad tt-iɣer, ilaq ad tt-yaru. Il y a pas d'âge pour ça. Tenniḍ belli aql-i di la porte, di tewwurt. Di tewwurt la retraite, ɛeddaɣ i tewwurt, ça fait longtemps. N dagi neɣ n dahin. Mais juste pour dire belli il y a pas d'âge pour ça. Ulac leɛmer bac ad tḥefḍeḍ tutlayt. Surtout tutlayt-ik. Tutlayt i tḥemmleḍ, par exemple. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ḥemmleɣ tutlayt-iw, ur tt-tkettbeḍ ara. Tettmeslayeḍ-tt kan. Et donc, nekkini, d acu i xedmeɣ aseggas-agi-nni, markiɣ iman-iw di lakul, INAS, un âge avancé, non seulement markiɣ iman-iw, et puis yid-i yelli. On n'est pas dans le même groupe, mais, Yelli-k acḥal d iseggasen di leɛmer-ines? Alors, 94, donc acḥal d, 28 ans, 27, 27, 28 ans, d taṭbibt. D tamejjayt, médecin, tewwi ad telmed taqbaylit deg uɣerbaz. Xaṭer nekkni, normalement, ilaq s teqbaylit ad nehder i warraw-nneɣ. Malheureusement, il y a rien qui le justifie, mačči s teqbaylit i lliɣ heddreɣ i warraw-iw, mais il y a pas d'âge pour ça, on peut toujours remédier à ce genre de situation. Donc, nuɣal tura mazal ur heddeṛ ara s teqbaylit encore, mais ass-nni ara nheddeṛ kan s teqbaylit, je pense que zdat tewwurt, ad d-yas, parce que mi nfuk la session-agi-nni n ccetwa, nniɣ-as, tura la session prochaine ad nmarki neɣ ala? Tenna-k, bien sûr, ad nmarki. Alors, ferḥeɣ, mačči kan ferḥeɣ. Tugadeḍ ad k-d-iniɣ xaṭi. Tugadeḍ ad k-d-iniɣ. Aḥud, aḥud. Dda Racid, Dda Racid, amek tikli uselmed-agi-nni, almed-agi tlemdeḍ dinna, tuẓiḍ ar zdat, amek tḥusseḍ iman-ik, la progression, akka, rebɛa wagguren dagi, ha? Rebɛa wagguren, ilaq ad k-d-fkeɣ ssaɛa iṣeḥḥan i qqaren, l'heure juste. Nekk qqareɣ ass n ssebt kan 2 n sswayeɛ. 2 n sswayeɛ, tutlayt ur kfut ara, c'est pas suffisant. Ilaq-iyi minimum 2 n sswayeɛ nniḍen extra, mačči pendant le cours. Ur t-sɛiɣ ara, mais ma ak-d-iniɣ ur t-sɛiɣ ara, ça veut dire qu'il ilaq ad t-id-afeɣ. Donc, ttmenniɣ belli ad t-id-afeɣ la session prochaine, la session d'après, parce que ur ilaq ara juste 2 sswayeɛ n leqraya, ilaq 2 sswayeɛ les préparations, 2 sswayeɛ l'amélioration, parce que elles sont intenses, 2 sswayeɛ n leqraya. Nekk d Buɛziz akken i qqareɣ. Akka, d Buɛziz. Donc, je disais belli ilaq un travail extra cours. Et lweqt i le travail-nni, ad d-yas, mačči ass-a, azekka ad d-yas. Axaṭer ass-agi tenniḍ-d, meḥsub akud ur tesɛiḍ ara lweqt, axaṭer mazal-ik txeddmeḍ diɣen. Mazal i xeddmeɣ à plein temps. Leqdic ameqqran i txeddmeḍ daɣen, donc ur tesɛiḍ ara. Tanemmirt a Dda Racid. Mmeslayeɣ ciṭuḥ yid-k, tura asmi truḥeḍ ɛerḍen-k-id, yeɛni, tefkiḍ yiwen usarag, une conférence, i tmura, nezmer ad d-nini Tmazɣa, semman-as Maghreb, akka, di Mazafran, di Lezzayer, akka. Aṭas n tmura i d-yusan, tefkiḍ-d asarag, waqila ɣef les énergies renouvelables, hein, akka. Xaṭer keččini daɣen, tagi, nezmer ad d-nini, spécialiste, aṭas i k-yesteqsayen. Ar taggara usarag-inek i d-tefkiḍ dinna, txedmeḍ ayennat, txedmeḍ-d agzul, donc, un résumé de la conférence s teqbaylit. D acu d azal-is mi tt-txedmeḍ dinna? D acu i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ imi t-id-txedmeḍ? Yeɛni melmi, deg useggas 2016 neɣ melmi? Akken à peu près 17 à 18, wellah ma cfiɣ. J'ai quand même le privilège de donner dans des conférences dans plusieurs pays. Donc, il y a au moins une dizaine d'universités françaises et algériennes où j'ai donné des conférences, animé leur journée de l'énergie. Donc, c'est la conférence maghrébine. En fait, c'est une conférence franco-maghrébine, donc Imarokiyen, Itunsiyen, Irumiyen, akked Izzayriyen. Donc, j'ai profité les 2 dernières minutes kan de faire un résumé s teqbaylit. Alors, résumé 2 dqayeq, balak 7 neɣ 8 swayeɛ di ṭṭeyyara bac ad prépariɣ 2 dqayeq. Mais parce que c'est la première fois i xedmeɣ akkenni, je pense que dans le futur, c'est quelque chose qu'on devrait généraliser, peut-être c'est trop dire, mais qui devrait être routinier. Il n'y a pas de raison. Lezzayer ass-agi, tamaziɣt, c'est une langue officielle et on n'a pas le droit de faire un résumé dqiqa neɣ 2 s tutlayt-nneɣ aux gens qui étaient présents dans cette conférence. Pour l'anecdote, aṭas, ass-nni ki mi xeddmeɣ la conférence, ttmuquleɣ, avec l'âge, tu arrives un peu à voir les gens, la contre-réaction. Aṭas i ttwaliɣ akka ttḥerriken di les chaises-nsen, deɛmer slan i teqbaylit dans une conférence, mais bon, il faut arriver à faire de sorte que ça soit dans la normalité, mačči d lḥaǧa qui sort du commun. Ilaq akken, parce que ilaq ar zdat ad nḥulef belli tutlayt-nneɣ telḥa ar zdat. Et ce genre de situation nous donne l'occasion justement bac ad nɛiwen bac ad telḥu ar zdat. Donc, teẓriḍ, Dda Racid, ilaq aqbayli neɣ amaziɣ, ma as-tefk tegnit tasaɛdit, tusa-d ar dagi, tessuli texdem lḥaǧa. Keččini, daɣen, tefka-k tegnit, txedmeḍ asarag, llant aṭas n yemdanen, d imeqqranen i yellan dinna, tṣaḥeḍ-as, txedmeḍ-as-id s teqbaylit. Bien sûr, Lina, son grand mérite, elle est partie de zéro. Yeshel bac ad teṭṭfeḍ lḥaǧa, ad tt-twenɛeḍ. Yuɛer bac ad tdimariḍ s wulac. Elle démarre s wulac. Elle a un mérite particulier, Tasaɛdit, pour ça. Tanemmirt. Alors, je dois lire, je l'ai préparé dans l'avion, j'ai mis beaucoup de cœur pour le préparer. Alors, tamezwarut, bɣiɣ ad d-iniɣ, aṭas ayagini i ttarǧuɣ ad yi-d-tas tegnit bac ad wen-d-mmeslayeɣ s tutlayt-nneɣ deg umkan am wagini. Ihi ass-agi yewweḍ-d wass-nni. Awal-iw f azuren yakk tawennaḍt, azuren tawennaḍt, énergie, environnement. Teẓram merra belli iseggasen-agi ineggura, tazɣilt, tazɣilt c'est la température. Tazɣilt n lqaɛa tennerna ar ass n wass-agi s yiwet tseddart. Ça, c'est une phrase que j'aime beaucoup. Ass n wass-agi, tamussni di tbusta. Au jour d'aujourd'hui, la connaissance en science. Ass n wass-agi, tamussni di tussna teqqar-aɣ-d belli tazɣilt ur ilaq ara ad tennerni s snat tseddarin ar taggara n lqern-agi-ni, neɣ amulli ad d-teglu s lexsara tameqqrant. Asarag, asarag c'est la conférence. Asarag-agi n wass-agi yewwi-d tafat. Ur nessaweḍ ara ayen i txedmeḍ kečč. Armi, ihi, Buɛziz Ayt Dris. Buɛziz, yeɛni, Telliḍ di tegnit-nni n 80, iseggasen-nni n 80, akka, tudareḍ 80, di Wad Ɛisi, di Ḥesnawa, Tizi Wezzu. Dɣa dinna, tamsirt tamezwarut n teqbaylit, dinna i tt-id-tgemreḍ, akka, am tzizwit, akka. Tzemreḍ kan ad tefkeḍ akka, ad d-tiliḍ ciṭuḥ n ṭṭaq ɣef temsirt-agi-nni, nebɣa ad nẓer amek nlemmed taqbaylit, tamaziɣt, di tegnatin-nni. Tagi d yiwet, ad sɛiɣ iseqsiyen wiyaḍ, ha? I tsurfeḍ ad neggzeɣ cwiṭ ɣer deffir n 80. Axaṭer d lḥaǧa, yiwen lḥal, ayen at isem-is asental-a kan, lqay, nezmer ad nemmeslay iḍ d wass ur t-nkeffu ara. Lameɛna ad ɛerḍeɣ ad ssiwzleɣ. Nekkini lliɣ d amecṭuḥ di taddart, di tmurt n Leqbayel. Sɛiɣ 7 snin neɣ 8 snin. Ass amezwaru i ẓriɣ asekkil n tmaziɣt, d yiwen, Remḍan At Saɛdun, i d-iruḥen, yura-yi-t-id f ufus-is. Yenna-yi-d, atan, attan tmaziɣt amek tettaru. Alors, 6 snin, 8 snin, c'est di 68, 67, akken à peu près. Hein? Alors, d akana tezmer ad Netta ansi t-id-yewwi, semmeḥ-iyi, gezmeɣ. Netta ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad ak. Meqqer wagi. Netta meqqer fell-i. Meqqer fell-i, yugar-iyi waḥed s 3 snin neɣ 4 snin akken. Nella deg yiwen n lakul. Lakul amenzu n Ayt Dawed. Yiwwas akka, neqqim di telmat, yura-t-id, yenna-k atan a Buɛziz, win ɛizem-is. Ferḥeɣ, wehmeɣ, dehceɣ, ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran ass-nni. Lameɛna uɣal, bon, teqqim d ayen at isem-is, teqqim kan akken i deg wallaɣ-iw, ur d-as-fkiɣ ara aṭas n lwelha, xaṭer lliɣ meẓẓiyeɣ. Ruḥ a zzman almi d 80, 80, dinna i ddreɣ ayen at isem-is tasekla neɣ tira n tmaziɣt. Asmi i nebda asɣaray-nni, ayen at isem-is, s inelmaden n tesdawit n Tizi Uzzu, nebda asɣaray tamaziɣt, mačči nekk i yesɣarayen, nekkini ruḥeɣ lemdeɣ. Ad tlemdeḍ. Ad lemdeɣ, ayen at isem-is tamsirt tamezwarut, ḥeḍreɣ-as d Salem Caker. Di Ḥesnawa, nekk lliɣ di Wad Ɛisi. Donc, di Ḥesnawa, l'amphithéâtre-nni annect-ilat, yeččur, lḥaṣul ad nettemdeggar, d ayen igerrzen arkelli. Donc, d winna i d, amek ad d-iniɣ, i d ifeṭṭiwej d-ifkan leḥmala-ya kana i tira, bɣiɣ ad waliɣ seg i d-kkiɣ, am Iqbayliyen arkelli, am ilemẓiyen Iqbayliyen arkelli. Ha-t-aya. Yerbeḥ. Tura aseggas-agi, aql-ik di Lkibek, di Lkanada, akka. Tusiḍ-d ama iseggasen-nni 98, 99, neɣ akken ciṭuḥ, neɣ akka, akka? 94. Akken, 94. Yerbeḥ. Terẓiḍ ussan, a Buɛziz. Imi d-tusiḍ akkenni, mačči aṭas n Yeqbayliyen i yellan dagini, lamma dɣa zemreɣ ad d-iniɣ, tzemreḍ ama teẓriḍ keččini bdan, yeɛni sɣarayen ciṭuḥ teqbaylit di Ṛebbi-k-id. Ma tzemreḍ kan ad d-tawiḍ akkagini ciṭuḥ umezruy, akken ad d-taweḍ ar wass-agi, daɣen tiyita am akken i tella, tenniḍ seg lifeṭṭiwej-nni, daɣen tiyita, yella wi t-ismendgen, akka, tekker-d-nsen-nni, ajajiḥ, ass-agi aql-ik, waqila tuɣaleḍ, tella tlemdeḍ daɣen tiyita ciṭuḥ dagi waqila, kečč ad t-id-yinin, aseggas-agi daɣen tiyita yal ssebt, ɛamayen-agi tura, tuɣaleḍ ar uɣerbaz-ines, ad tlemdeḍ taqbaylit, tura yeɛni tettaruḍ-tt, send iḍelli, walaɣ yiwen, tura d akken ciṭuḥ deg yiwen uḍris akken i ɣriɣ taḥuddu ḥunnu. Ẓriɣ kečč i t-yuran, ẓriɣ belli, mais ẓriɣ belli kečč i t-yuran, aḥuddu ḥunnu, yeɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, ma tzemreḍ akka ad d-tawiḍ akka ciṭuḥ n wawal ɣef wayagi. Amek, si 80 mbeɛd, ur d as-fkiɣ ara lwelha ilaqen yakk d lweqt ilaqen. Tura, nedmeɣ cwiṭ, mais lameɛna, ur nezmir ara ad nɛawed i wayen iɛeddan, i wayen yezrin. Bnadem ilaq ad imuqel ɣer zdat, amek ara iseggem, amek ara d-yawi ajdid, ad ilḥu ɣer zdat, akken ad ibnu. Xaṭer ma yella ad nettru f wayen yezrin, mačči d tawwurt. Tura, uɣaleɣ-d ɣer win ɣur Inas, axaṭer d lakul, d aɣerbaz i iseggmen, i ixeddmen ayen ilhan, akken ufiɣ-t d ayen ilhan, igerrez. Tamsirt tamezwarut i ɣriɣ d akkana, di 98 waqila, i tessurfem, ur cfiɣ ara isem-is i les dates, lameɛna ɣur Naṣer Uqemmum. Lweqt-nni, la di le centre de la jeunesse, i neɣra akken i cwiṭ. Mi ḥulfaɣ bɣiɣ ad aruɣ, bɣiɣ ad aruɣ aṭas aya. Xedmeɣ cwiṭ, yiwet tsuqilt, une traduction, deg yiwen weḍris, wwin-at isem-is, tullist n Guy de Maupassant. Uriɣ-tt di 90, 90 neɣ 91 i tt-uriɣ. Ɛawdeɣ-as tura akka kana, segmi i ḥefḍeɣ ilugan imaynuten, ilugan imaynuten, axaṭer ilugan imezwura d ilugan n tmaɛemrit. Ttesɛa, yerkulli. Ɛawdeɣ-as tura, tseggem, ur walaɣ ara, ur ruḥeɣ ara aṭas, ur xulfeɣ ara aṭas. Maca ayen ad isem-is d ṛṛuḥ-nni, xaṭer tullist i yeḍran deg yiwet taddart. Kan di Fransa. Deg yiwet taddart, d'ailleurs, win at isem-is, Muḥya, yexdem-itt, mbeɛd ẓriɣ belli yexdem-as i winna. Yernu wellah ma ẓriɣ belli yexdem-itt. Kini xedmeɣ-tt deg uqerru, ǧǧiɣ-tt, zzmam-nni ideg i t-uriɣ, yeqqim almi d abrid akana i t-id-jebdeɣ, i d as-ɛawdeɣ. Ihi, d waki, tura ad ttwaliɣ, wellah ar ferḥeɣ ayendin. D'ailleurs, ad as-rreɣ tajmilt i lakul, i uɣerbaz n Inas, yakk d iselmaden-is, axaṭer xeddmen ayen igerrzen. Xeddmen ayen igerrzen, llin-iyi-d tiṭ-iw ɣer tutlayt-iw. Tura ttwaliɣ-tt akken nniḍen. Xaṭer mi ara teqqareḍ, mi ara tettaruḍ, mačči kif kif mi ara tselleḍ. Xaṭer nesla-tt acḥal aya kana, lameɛni mi ara tt-tettaruḍ, yernu ad muqleɣ sihina, ad am-iniɣ kemmini d tamedyazt, ur ḥala ad taruḍ tuɣac irkel. Alors ihi, atan ad am-fkeɣ afud, ad truḥeḍ, ilaq ad teɣreḍ taqbaylit akken ad tt-taruḍ akken iwata. D ayen igerrzen akk-li. Tura mkul yiwen amek. Maca, nekkini ufiɣ, walaɣ-tt s yiwet tiṭ nniḍen. Yeɛǧeb-iyi, bɣiɣ ad d-skefleɣ l'intelligence-nni-ines. Tigzi. Tigzi-ines. Tigzi, l'intelligence. Xaṭer mkul tutlayt tesɛa tigzi. I tigzi-nni ad d-teffeɣ, ad d-tlal, ad d-teffel, mi ara tebduḍ ad tleḥḥuḍ, mi ara tfehmeḍ ilugan n tira-nni-ines, ad tt-tettaruḍ akken ilaq, ad d-tawiḍ i awalen imaynuten. Tura akka kana, tissist n internet, d ayen, yeɛni d lebḥer, lqay mliḥ. Aql-ik-id, ad ak-d-iniɣ nekkini, félicitations, aql-ik ur teffeɣ-d iman-ik, ussan aqbayli. Hedreɣ taqbaylit, a Saɛdiya, deg tmurt n Leqbayel i d-kkreɣ. Lameɛni, tanemmirt, Saɛdiya. Nekkini ad wen-d-iniɣ, yeɛni walaɣ-tt, wellah ar tt-walaɣ akken nniḍen. Tura ferḥeɣ, yernu mi ara ttṛaǧuɣ kan akka, ttḥareɣ ad d-yaweḍ wass n ssebt akken ad nruḥ ad nexdem ayen ad isem-is tamsirt-nneɣ akked Zahir. Takkana d ayen d zzher i nesɛa. Zahir. Zahir yesɛa magister deg winna di tmaziɣt. Yeɣra-tt s tussna, d ayen, c'est scientifique. Ur d-ijebbed ara seg uqerruy-is, yettawi-yaɣ-d ilugan, nettmeslay, nekkini ḥemmleɣ ad ruḥeɣ, alors llan aṭas les sites, am Lexilogos, Ayamun, aṭas, aṭas i yellan, ad truḥem, ad tafem imawalen dinna, atan teffeɣ-d yiwet la, ayen isem-is, quelque chose, d ayen igerrzen irkelli. Ffɣent-d snat, amek i s-qqaren, snat les applications n tilifun, yiwet usefti imyagen, la conjugaison, hein. La conjugaison. I tella yiwet d amawal n tmaziɣt tatrart. Waki ruḥen f wayen ixdem Lmulud At Mɛemmer, rnan-as kra sufella, ssufɣen-d imeslayen, awalen imaynuten. I waki d ayen igerrzen, axaṭer tiswiɛin mi ara nhedder, ṣbaḥ lxir, mselxir, akkana, ad nettmeslay, kul yiwen, nezmer ad kul ad t-id-nini. Maca ma truḥeḍ ad tettnadiḍ f tussna, ɣef kra n lecɣal, kra n tɣawsiwin, ad tent-id-tiniḍ, dinna ad tḥebseḍ. Aṭas imeslayen, aṭas imeslayen i ɣ-iruḥen si zik ar tura. Ilaq ad ten-nelmed, justement. Si zik ar ass-a, nettawi-d imeslayen n taɛrabt, nesdukkul-iten di teqbaylit, neɣ nettawi-d imeslayen n trumit. Llan même wigad d-yettawin imeslayen s teglizit, ssekcamen-ten-id ar teqbaylit. Dɣa, lakul-agi d ayen ilhan. D ayen igerrzen, nekkini ufiɣ ɣer-s d ayen kan. Oui. Même akka, 3 snin i lemdeɣ deg uɣerbaz-ines, akka tura yal ssebt ttruḥuɣ, ttemliliɣ Buɛziz, Dda Racid, mi ttawiɣ mmi amecṭuḥ, amenzu-inu, iselmad. Mi akk ad ẓren ayen, yeɛni bɣiɣ ad kecmeɣ ad lemdeɣ yid-sen, mi ur sɛiɣ ara akud-nni, meḥsub yella wacu i xeddmeɣ ayen nniḍen, ilaq snat swayeɛ-nni, mi ssarameɣ, yeɛni wid i ɣ-d-yettwalin, d ayen igerrzen, d ayen yelhan. Tenna-d a Buɛziz yiwen umeslay yeɛjeb-iyi aṭas, aṭas. Tamuɣli tayeḍ ara twaliḍ taqbaylit, tutlayt-agi. Asmi bdiɣ tira, lemdeɣ, ttnadiɣ, ttwaliɣ, nniɣ-as, acḥal ay qqnen-aɣ allen-nneɣ, ar sbubben-aɣ, ẓriɣ acirren i wallaɣen-nneɣ, ffren-aɣ kullec. Mi asmi ara twaliḍ tutlayt-inek, yella, d'ailleurs, yella yiwen yelmed yid-neɣ, yeqqar-ak tutlayt-agi taqbaylit teffeɣ di laboratoire. Ma tettwaliḍ amek tewzen, amek, axaṭer nettwali-tt nekkni, nettwali-tt ur nlemmed ara, ur yeɣri ara amek ara la conjugaison, tajerrumt-ines, ilugan n tira ur ten-yessin ara. Ur yeẓri ara amek ara yessuddes akk imeslayen, ad teshel, surtout uqbayli, i uqbayli win yettmeslayen taqbaylit, amek ara tt-imeslay, amek ara tt-yaru, ad yissin ilugan-nni n tira, d ayen yesɛan maḍi maḍi. Atan Ustaḍ, smeḥ-iyi a Buɛziz. Smeḥ n tudert. Tidet, d ayen isehlen, ur tewɛer ara. Llan, ilaq daɣen ad d-nini lḥaǧa, kker tura ad ttmecčaweɣ d winna tezdit, d winna isem-is, d Dda Zamaru. D Imaru. Yuli-d. Alors, takkana, ilaq bnadem ad as-yefk lqima bac akkenni ad tt-ixdem. Nekkini ɣriɣ-tt ma ad ttruḥuɣ, akken d-yenna Racid, ur nesɛi ara lweqt, ur nesɛi ara akud akken ad s-nɛawed i temsirt, ad tt-nkemmel ɣer zdat, neɣ acu. Mi uɣaleɣ forsiɣ iman-iw, deggreɣ iman-iw i wakken ad t-xedmeɣ. Ass-nni n wass n ssebt, mi ara d-aseɣ seg uxxam, seg uɣerbaz, ad kemmleɣ deg uxxam, ad xedmeɣ imedyaten, ilaɣmuten i d aɣ-d-fkan, les exercices, irkelli, i wakken ad telḥu, axaṭer akka kan ara telḥu. Am win ixeddmen addal, ma s-tiniḍ, "Ah, ur nesɛi ara lweqt", akka, ilaq ad as-d-tafeḍ amkan deg winna isem-is, deg wakud-nni-inek, am d asenfar ara txedmeḍ, i ilaq ad txedmeḍ. Bɣiɣ ad d-ṭṭerḍqeɣ ɣer yiwen usentel yurzen ɣer daki, ɣer tira. Tira d tmeslayt. Tmeslayt, aṭas i ixedmen, isem-is Tasaɛdit tenna-t-id, xedmen f teqbaylit, xedmen f tmaziɣt, d les universitaires, wigad yellan di tesdawiyin. Nekkini bɣiɣ ad rreɣ tajmilt ass-a kan i winna isem-is i Muḥend Belqasem. Muḥend Ibetrunen. Ibetrunen. i ixedmen, inuḍḥen i wakken ad d-issekcem taqbaylit deg wallalen, win isem-is, iselkimen, win l'informatique n Mozilla. Tigzi n tmacint, tiza. Ih. Bɣan, yenna tekcem-d, attan gar 600 ugar akkenni n tutlayin i iqeblen, skecmen-tent-id dinna, xeddmen-asent timenna, yettma ad ameslay, ad tettwaliḍ, ad ak-d-isuffeɣ tafyirt, ad tt-id-tiniḍ, ad tt-skelsen, ih, ad tt-skelsen, mbeɛd waki irkelli d leqdic i xeddmen i wakken ad d-awḍen allalen akka, les objets connectés akka, ad uɣalen ad as-thedreḍ i la tablette, ad ak-d-ili, tawwurt, ldi, ad teldi. Ldi, ad teldi, et cetera. Donc, nekkini icba-yi-d Rebbi, takkana, d ayen at isem-is, amek ara k-d-iniɣ, d aviraj i ilaq ad t-neṭṭef, ilaq taqbaylit ad teṭṭef, neɣ mulac, ma nebɣa ad teqqim. L'initiative akkana, leqdic-agi i la xeddmen d Mozilla, kul yiwen, yal yiwen, yal yiwet, izemren ad xedmen. Ad ttekkin, ad fken, ad fken taɣect-nsen, axaṭer, isem-is, ahat yiwwas ad sleɣ i Lmehdi deg win at isem-is, di le GPS. Exactement, i d-yini ar akan, ayen at isem-is. Neɣ ar yeffus, neɣ zelmeḍ. Exactement. Alors, wakkana, axaṭer bac akken iselkimen ad xedmen lḥaǧa iwatan i ara d-irren s wayen ilhan ara yelḥun, ur iɣelleḍ ara, ilaq, ayen at isem-is, aṭas n wawalen, aṭas n tefyirin ara ikecmen ɣer daxel-nni. Yella, ayen at isem-is, leḥsab minimum i ilaq ad yaweḍ dinna. Donc, nekkini bɣiɣ ad d-rreɣ tajmilt i Muḥend, bɣiɣ ad d-rreɣ tajmilt i wigad, i yiwiziwen. Iwiziwen, axaṭer nekkini ttaruɣ kan win ssneɣ, nniɣ-as. Ruḥ, ayen at isem-is, ad tessekriḍ dinna, ad tjerdeḍ, ad tettekkiḍ, ad tefkeḍ taɣect-ik, ma yella teqqareḍ neɣ ad txedmeḍ la validation, ad tettmuquleḍ ma ulac ugulen dinna. Takkana d lḥaǧa teshel. 30 dqayeq, 30 dqayeq i wass, mačči aṭas, mačči aṭas. Xaṭer c'est une base de données, yeɛni, ad tfehmem, c'est une base de données. Ma ixuṣṣ umeslay, amat ṣḥab ticca amek ttmeslayen, nekkni nettmeslay akkagi, d Lefqah-agi neɣ Mrawa, amek nettmeslay, ma yella d ameslay-nni neɣ i iɛeddan d win ara iɛeddin. Donc, ara dagini. Mais ma tkemmleḍ daɣen tiyit, ma ulac imeslayen-agi daxel la base de données, izmer lḥal, ur ssexdamen ara taqbaylit, ad nessexdam taɛrabt, après, neɣ d tutlayt tayeḍ, ad d-nawi tawwurt, neɣ ad tekcem ar tewwurt, ad truḥeḍ ar la voiture-inek, uqbel ad taweḍ, ad s-tiniḍ ldi, ad teldi, ma ur s-tenniḍ ara, ma ulac imeslayen-agi s teqbaylit, ad nessexdem, ad nesseqdec tutlayt tayeḍ. Tanemmirt a Buɛziz. Tanemmirt a Buɛziz. Alors, d ayaki, yettsemma wwḍeɣ s ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, tanemmirt s tussda, a Mahdi, Taddart TV, i d aɣ-d-yefkan tagnit-agi ad nemmeslay faki. Xaṭer wakkana d asentel i d-iḥuzen ayen din. Iḥuz-iyi ayen din, akken d as-iqqar Yidir, taguni ala, ay arrac-nneɣ. Taguni ala. Ala, taguni ala. Tanemmirt a gma Buɛziz, tanemmirt. Ayen igerrzen i d-tefkiḍ. S tidet, yuder-d Inas, yuder-d iselmaden n Inas, yuder-d wigi akka iqedcen iwaziwen-agi irkelli, Belqasem, Muḥend Belqasem, donc Muḥend Abetṛun i ixeddem leqdic s tigzi n tmacint, imeslayen, aḥuddu aḥunnu. Mazal aṭas i iqeddcen, ilaq ad asen-nefk tayet irkelli, xaṭer d tamagit-nneɣ, d tutlayt-nneɣ, ad neddu ula d nekkni ar zdat. Tanemmirt tameqqrant. Dda Racid, waqila tesɛiḍ yiwen umeslay ara t-id-tiniḍ, ha? Juste ad d-rnuɣ yiwen wawal ɣef Buɛziz mi d-ihder ɣef uɣerbaz akked widak yesɛan deg uɣerbaz. Nekkini xeddmeɣ dans le secteur de l'éducation qrib 40 sna ayagini. Nekkini icebba-yi Rebbi win yesɣarayen akken igerrez, mačči d win yessnen kullec. D win yellan yesɛa l'ouverture d'esprit, d win yesmeḥsisen, d win mu yella ara sûr de la réponse, il prend du recul. Et c'est le cas justement de Zahir, on l'a beaucoup apprécié parce que Mu yella ara certain ad d-yini ad wen-d-uɣaleɣ ssmana d-iteddun. Et ça, ça n'a pas de valeur. Ça veut dire que la personne, elle est d'un niveau extraordinaire. Siwa win yellan d ṣṣeḥ. Eh oui. Neɣ win iḥercen, mačči d win qui a réponse à tout, parce que mačči d timacinin, nekkni d lɛibad. Ad tettuḍ, ad tɣefleḍ, mais ma tettuḍ tɣefleḍ, uɣal ar deffir, ini-as, ad wen-d-uɣaleɣ après, neɣ ad steqsiɣ, neɣ mazal xuṣṣeɣ, neɣ, et ça, c'est une qualité qu'on devrait promouvoir. D ayagi ara n wazal-inek. Bien sûr, bien sûr. Ma tenniḍ-as ssneɣ kullec, ad tefkeḍ, ad d-terreḍ asteqsi, ad d-terreḍ asteqsi s ukellex. D'abord, ulac win yessnen kullec. Advenant yessen aṭas, ixuṣṣ ciṭuḥ. Ça arrive à tout le monde ad ixdem une erreur, neɣ akka lḥaǧa. Ihi, yiwet, ma yi-tessurfeḍ, ad d-rnuɣ kan yiwen wawal. Ma ulac uɣilif, ur ilaq ara taɣuri-agi n teqbaylit ad tili d dderk fell-aneɣ, ad tili c'est une contrainte. Ilaq ad tili d llɛeb, d lferḥ. Ur ilaq ara ad nestigmatizi, isem-is, ad ntihi wigad ur neɣra ara, neɣ wigad ur nexdem ara. Ilaq ad nili, bac ad nɛawed akken xedmen Ijapuniten, ttruḥun ttmuqulen win ur nessin ara, ad as-sseḥfaḍen, ad as-sselmaden, bac akkenni, akka kan i bnan timetti-nsen, leur société, truḥ ar zdat. Donc, tira-yagi, yecba-yi-d Rebbi, ilaq lɣaci, il faut qu'ils se l'approprient, d lḥaǧa-nsen, ad tt-sxedmen mebla dderk, mebla lḥers. Mebla lḥers. Mebla lḥers. Wagi kan, c'est important. S leḥmala, mačči s, akka. S uḥettem. Mačči s uḥettem. Aselmed, almad s wurar. Almad s wurar, akka. Donc, ludique, c'est ça. Façon ludique. Yerbeḥ. Tanemmirt, newwi-d ameslay, yeɛni, ɣef tutlayt. Nessaram wid i ɣ-d-yettwalin, yeɛjeb-asen, yeɛni, a Buɛziz, aḥuddu aḥennu, Dda Racid Iɛeltikit, tutlayt-nneɣ ad taẓ ar zdat, ma yella nerra-d akkagini. Ma yella refden-tt warraw-is. Hataya, tanemmirt a Tasaɛit. Ihi, ad naweḍ ɣer useqsi wayeḍ, yeɛni, axaṭer, yeɛni, irkelli d ayen i ɣ-icekkben. Uqbel ad d-awiɣ aseqsi-agi, semḥet-iyi, truḥ-iyi-d useqsi seg ɣef, bɣiɣ ad seqsiɣ weltma-tneɣ Sihina, i kemmini ma tlemdeḍ tamaziɣt taqbaylit deg uɣerbaz? Nlemd-itt. Tlemdemt? Mi lliɣ ɣareɣ deg CEM, neqra taqbaylit, tamaziɣt. D acu d azal akken twalaḍ kemmini i yinelmaden, wid ilemden, d acu d azal i s-fkan? S leḥmala, bɣan, llan wid yebɣan, ḥemmlen-tt? Llan wid tt-yebɣan, llan wiyak ur tt-nebɣi ara. Llan wid llan ttwalan-tt zeɛma c'est un plus tant que netta, il faut ad nɣer la langue-nneɣ, il faut ad tt-nessen, il faut ad nessen ad tt-nekteb. Nekki déjà les chansons i ketbeɣ s teqbaylit, d ayen i d-lemdeɣ mi lliɣ deg CEM. Leḥqeɣ lycée ufiɣ ulac, ur nesɛi ara lcours n teqbaylit. Ah oui, lycée ulac, ulac, ɣriɣ 4 snin tamaziɣt mi lliɣ deg CEM, d aya. Donc, tura kemmi tessneḍ ilugan n tira. Nekki ketbeɣ cwiya. Ketbeɣ taqbaylit. Safi, tebɣa ad d-tiniḍ tifeḍ-aneɣ tura kemmi. Non, cwiya kan. En tout cas, tifeḍ-iyi, c'est sûr. Ḥuddu aḥunnu. Donc, tura kemmi, ḥuddu aḥunnu, donc, di tiselmaden dihinna, ma yella s ẓẓur, ḥemmlen, bɣan ad tissinem, ttaṭṭafen-ken-id, neɣ teɣram neɣ ur teɣrim ara, am akken. Non, cfiɣ, sɛiɣ tacixt-iw n tmaziɣt, vraiment tḥemmel-aɣ tesɣer. Akka asma, surtout asma ad iruḥ ḥedd ad tt-yesteqsi, vraiment tferreḥ, s lferḥ. Yiwet am nekki zerbeɣ ad telḥeq ssaɛa-nni n tmaziɣt, puisque ad tḥusseḍ iman-ik bien à l'aise. Mačči kif kif asma ad tehḍreḍ la langue-inek, neɣ asma ad tehḍreḍ la langue n lɛibad nniḍen. C'est différent. Tanemmirt, tamagit yeɛni igerrzen, aḥuddu aḥunnu. Ihi, donc, ad d-uɣaleɣ ɣer useqsi-agi wayeḍ, yeɛni, nettidir-it akka tura, safi tura, zemren ad d-nini 3 iseggasen, anfafad-agi-ni, aṭṭan-agi-ni i d-yusan, i d-yersen akkagi-ni, ur nebda ara fell-as. Yeɛni, wid, yeɛni, wid i ɣ-iruḥen irkelli, tiwaculin neɣ imdanen umi iruḥ, ad sen-nini ad fell-asen akk isuref. Tabɣest, tabɣest, ula i nxeddem dayagi kan, d amecṭuḥ, d ameqqran, igna irkelli. Tabɣest diɣen tiyit, wid tečča tmes, ad d-nini diɣen tiyit, ad fell-asen yessuref irkelli. Aql-aɣ yid-wen, ha-t-aya. Ha, dagi nezmer ad nexdem akka tura. Akka. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ tura ɣer, twalam aṭas, yeɛni, n tmeɣriwin, nesɛa wid i ixeddmen daxel. Donc, ama d icennayen, wid ileɛben akkagi les guitares, les musiciens, bɣiɣ ad d-iniɣ, neɣ wid iqeddcen deg uḥric-agi, les organisateurs, les producteurs, kulli. Uɣalen akk s axxam, izmer lḥal ad d-nini dagini di tmurt-agini, d Lkibek, Lkanada, ma di Fransa, tafeḍ icennayen irkelli, llan aṭas les musiciens, peut-être amahat xeddmen, sɛan axeddim, meḥsub sɛan anda i d-ttawin ciṭuḥ iṣurdiyen akkenni, ameɛna llan wid ma ur ruḥen ara ad cnun neɣ ad uraren, sɛan, yeɛni, amek ad d-nini, yiwet n tikli n tudert, un certain rythme de vie, ilaq ad sɛan, wwin-t-id, d'un seul coup ṣubben ɣlin, aseggas-agi, aql-aɣ nekcem, qrib ad nekcem d useggas wis tlata, ha-t-aya, donc, wigini tura ilaq, tameɣra i yellan, s-nini, mačči d lawan n tmeɣriwin tura, yella leḥzen, yella waya, ilaq kunwi ad tuɣalem s axxam, ur xeddem ara. Même, niqal yeldi-d ubrid, fetḥent tmeɣriwin, mais llan wid yettmeslayen, qqaren-ak, mačči d lawan n tmeɣriwin, tamurt n Leqbayel teḥzen, nesɛa imeḥbas, nesɛa aya, nesɛa aya. Ihi, ad ḥebsen akk medden, neɣ amek, neɣ, xaṭer, nekkini, bɣiɣ ad naf abrid, amek ara sen-nexdem i wigini, ama ahat ad nsebbeb, ad sen-nefteḥ des comptes, ad nettarra ciṭuḥ ar daxel, neɣ ad qqimen akkagini, ur sɛin, axaṭer ma yella aẓawan, la musique, neɣ tiẓri, tout ce qui est art, ur yeddi ara ar zdat, ẓriɣ ara amek, ulac tudert mebla ijeǧǧigen, akka neɣ ala? D aseqsi, d acu i twalam? Tasaɛdit, kemmini aql-ikem daxel irkelli. Nekkini, ɣef akken ttwaliɣ, llan icennayen ur nesɛi ara msakit, ur nesɛi ara lxedma nniḍen. D timeɣriwin-agi, les spectacles, neɣ les albums, zik meqqar llan les CD znuzuyen-ten, ma tura ulac les CD. Donc timeɣriwin-nni kan i ten-yesɛicayen. Atan timeɣriwin ulac. S tidet, d lḥers fell-asen. Daɣen, tura akken akka d-tenniḍ, ma d-qqaren, wigad i d-yeqqaren, ur ilaq ara nexdem timeɣriwin, ur ilaq ara akka, xaṭer aṭas i yemmuten. Lmut acḥal akka i tella, mačči armi d ussan akka i tella lmut, si zik tettili lmut. Neḥzen, neḥzen aṭas ɣef wigad yemmuten, iɣaḍ-aɣ lḥal, llan wigad i ɣ-ittilin i yemmuten, llan wigad n twaculin-nneɣ, meɛna ur tezmireḍ ara ad tḥebseḍ ddunit, ur tḥebbes ara ddunit. Llan daɣen imeḥbas, s tidet, ɣaḍen-aɣ irkelli, awufan ad ffɣen, awufan ad ffɣen si lḥebs, amek i nezmer ad ten-nɛawen, d acu i nezmer ad sent-nexdem syaki? Nezmer kan ad nxelleṣ, ad nɛiwen, ad nxelleṣ les avocats, le collectif d'avocats, ma nezmer ad ten-nɛiwen s yidrimen. D ayagi kan i nezmer ad t-nexdem. Ncallah am ass-a ad ffɣen, ad sen-serrḥen, ad uɣalen ar twaculin-nsen, axaṭer aṭas deg-sen ǧǧan tiwaculin-nsen. Daɣen ma yella kra, ad nɛiwen tiwaculin-nsen, wigad ur nesɛi ara, ad asen-d-kecmen idrimen. Llan wigad i yeǧǧan tiwaculin-nsen, ulac akk amek ara ɛicen, deg wayagi i d-yettuɣaḍen aṭas, aṭas. Ttuɣaḍen mi ten-wwin ar lḥebs, ulac acu i xedmen, ttuɣaḍent twaculin-nsen i d-ǧǧan akkenni. Yerbeḥ. Dda Racid, aṭas i yuɣalen s axxam, ulac axeddim akka tura, dɣa wigi deg uḥric-agi-nni, ccna, wid ileɛɛben, yetturaren. Ad uɣalen s axxam, axaṭer s-qqaren ulac, ila leḥzen. Nekk cfiɣ di taddart, ma tili di leḥzen, tawacult-inna tesɛa leḥzen, semḥ-iyi, tili yiwet twacult-nni tesɛa tameɣra, tin akken i iḥeznen ad truḥ ar tin akken yesɛan tameɣra, ad s-tini, nekkes leḥzen, tzemrem ad txedmem tameɣra-nwen, ferḥet, tesɛam tameɣra, ferḥet. Ur ẓriɣ ara tura aseggas-agi-nni amek ara Dda Racid, ad sen-nexdem, wigi yuɣalen s axxam. Xaṭer tmurt dagi, i tmurt dɣa terwi, ur sɛin ara, ur sɛin ara, ulac dɣa, ulac akk. Ulac, ṣṣeḥ. Nekk icba Rebbi, nettɛici dagi di Lkibek, di Kanada. Ilaq ad nexdem akken xeddmen lɣaci yettɛicin dagini. Les secteurs, xaṭer la crise-agi, elle est mondiale, elle touche tout le monde, mais il y a des secteurs yettwaḥazen akter n wiyaḍ. en particulier le secteur de la culture. Donc clairement, c'est un secteur qui mérite d'être assisté davantage. Donc il y a des initiatives des gouvernements. Reste maintenant, si ces initiatives ne sont pas suffisantes, ben, on pourrait peut-être, à l'échelle des associations, montrer qu'est-ce qui peut être fait en supplément. Mais vraiment en supplément par rapport à, xaṭer nettɛici di tmurt-agi, ilaq d'abord ad ntabaɛ leɛwayed, akked leqwanen, akked les façons de faire n tmurt-agi. Tasaɛdit ara soulever le problème des détenus, c'est un vrai problème. Les détenus, en particulier leurs familles, ilaq ad nmuqel amek ad ten-nɛiwen plus qu'on le fait jusqu'à date. Ẓriɣ belli deg unebdu-agi, par exemple, mi llan les feux de forêt, il y a beaucoup d'actions qui ont été faites, très, très productives. Nezmer ad nexdem la même opération pour les gens qui sont des détenus. Xaṭer c'est des détenus d'opinion. Tuɣal di Lezzayer tura, di tmurt n Lezzayer, l'opinion tuɣal elle est criminalisée, alors que c'est un droit, avoir une opinion qui est différente, c'est un droit, et widak ttawin ar lḥebs, ula ad ten-awin ar lḥebs, wwin-ten, d acu nezmer ad nexdem nekkni, ad nɛiwen tiwaculin-nsen. Meɛna les avocats. Tanemmirt, tanemmirt a gma Dda Racid. Gma-tneɣ Bouaziz, tamuɣli-k ɣef. Bon, nekkini cukkeɣ ulac aṭas ara d-rnuɣ ɣef wayen d-tenna Tasaɛdit akked Racid, d ayen tewɛer akk tallit-agi. Tewɛer, tcudd, tmeckukel, anfafad, ayen iḍerrun fi, isem-is, fi imeḥbas, ur yeshil ara. Tura ɣas tebɣiḍ ad d-tjemɛeḍ idrimen, amedya, dagi kan, ad ak-yuɣal d aɛekkur, amek ara tessiwḍeḍ akkin. Nekkini ttamneɣ s yiwet lḥaǧa, ilaq ad ilin des parrainages. Akka si twacult ɣer tayeḍ. Tawacult, yiwet n twacult n da, ad tparini, ils sont ciblés, xaṭer ulac, ur sɛin ara ameṣruf, ad ten-ɛawnen lweqt arma ffɣen-d imeḥbas kan. D ayen i nessaram arkulli. Tamsalt n tẓuri, inaẓuren, d tidet, ilaq ad xemmen, ur d-rennuɣ ara ɣef wayen d-yenna Racid, ilaq ad xedmen akken xeddmen daki. Lameɛni ilaq mkul tallit n bunayzem, n problème, n ccedda, n lḥers, ilaq ad tili c'est une opportunité. Iga bnadem ad iǧelleb ɣer zdat, ad iseggem lecɣal-is. Ilaq, isem-is, f lemtel, inaẓuren akkin, ad nnejmaɛen wway gar-asen, est-ce que zemren ad créer une caisse, neɣ ad xedmen une association. Un fonds social, en cas de détresse. Exactement. I ma yella nnejmaɛen, ufan-d amek ara zdin, sikin dinna, ilaq ad d-afen des façons amek ara xedmen des spectacles f lemtel virtuels, ideg lɣaci ad xellṣen. Akka kan i xedmen dagi. Tura nekkini d ayen isem-is, je suis un citoyen akka kan, ad waliɣ inaẓuren zdin, xedmen-d une initiative bac akken ad ɛawnen iman-nsen, ad ɛawnen wigad ur nesɛi ara, ayen isem-is, ameṣruf. Abɛid iɣaḍ lḥal, ad ruḥeɣ ad ttekkiɣ. C'est une façon. Ilaq ad d-naf, ilaq ad d-afen, ilaq ad d-nettaf s wacu ara nelḥu. Atan nuɣal-d armi d-inna. Tasaɛdit tebda seg ulac, cwiṭ cwiṭ tuli tiseddarin, tuɣal tewweḍ, elle a amélioré la chose, tseggem taɣawsa-nni i fi teqdec. Wakana kif kif. Yeshel ad t-id-yini bnadem, mi ur yeshil ara ad t-issers akka, ad as-issers lsas akken ad t-yexdem. Lameɛna tikkal-a, i tiktiwin yesɛa aseggas-agi. Neɣ yeqqim-d bnadem ad yettru, ad yeqqim, tagi mačči d tawwurt. Tanemmirt a gma Buɛziz. Hina, donc, mi d tacennayt, tecniḍ aṭas n tmeɣriwin di tmurt. Akka. Iseggasen-agi-ni yezrin, sin iseggasen-agi yezrin, amek i tḥussaḍ? Axaṭer tella tura anfafad-agi-ni, la pandémie et tout, yenqes, Neqsent tmeɣriwin. Neqsent. Donc les chanteurs, à part, puisque llan les chanteurs d lxedma-nsen, mačči juste c'est un plus, d lxedma-nsen. Ça veut dire, yusa-d lweqt anda ulac même pas s wacu ad ṣerfen, ou bien d acu ad ččen dderya-nsen, la famille-nsen. Donc c'est difficile ad qqimen akka ulac timeɣriwin. En plus, lferḥ toujours yettruḥ d leḥzen. Ur nezmir ara ad neqqim ad neḥzen, ad neḥzen, puisque pour moi la musique c'est la vie. Malgré ad tḥezneḍ, ad truḥeḍ ad tesleḍ une chanson sentimentale, ad tafeḍ ad ak-d-yali le moral, ad teqqel ça va cwiya. Donc il faut ad afen des solutions. Donc lferḥ d leḥzen akka d-tenniḍ, akken i leḥḥun, hein? D atmaten akka. D awal igerrzen. Donc il faut ad afen des solutions. Tanemmirt tameqqrant. Ihi, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, n tesgilt-agi-nni. Donc ad nwet, ad nɛeddi akka yiwen yiwen, awal n taggara-nwen. Ad nezwel i Taseɛdit. Tanemmirt a Lmehdi. Awal-iw aneggaru ad k-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Dɣa atan tɛerḍeḍ-d akk ameqqran-agi akk nḥemmel yid-neɣ, d ayen yessefraḥen. Ssarameɣ-asen i lɣaci aseggas amerbuḥ, yennayer ameggaz. Ssarameɣ lehlak-agi ad iɛeddi, ad negri irkelli, ad nuɣal, dɣa akka i d-hedren ɣef tmeɣriwin, ad nuɣal ar tmeɣriwin-nneɣ, ad nuɣal s ayen ilhan, s ayen yessefraḥen. Tanemmirt, tanemmirt a Saɛdi. Gma-tneɣ Buɛziz. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt Taddart TV i aɣ-d-ifkan tagnit akken ad nemmeslay ɣef usentel i yi-iɛeǧben mliḥ mliḥ, tira, xaṭer nekkini ttubhateɣ daymen ma waliɣ tamaziɣt truḥ-d si leqrun. Uran-tt ula deg islaḍen. Ass-agi llan iselkimen, llan tilifunat, llan isem-is, acuɣer ur tt-nettaru ara? Alors, tanemmirt, aseggas ameggaz, yennayer ameggaz, 2022 ameggaz i yal tawacult, i Leqbayel arkelli, lḥut ɣer zdat. Ulac taguni, ay arrac-nneɣ. Ur neggan ara akk a Buɛziz, tanemmirt. Dda Racid, awal-inek n taggara. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ssarameɣ, asirem-inu, tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ ad nnernin, ad ǧǧuǧgen sya ar zdat. Tanemmirt, tanemmirt. Zayna. Ad d-iniɣ tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi. Je profite de l'occasion ad s-iniɣ i papa merci ɣef wayen i yexdem ikkel. Il est toujours à mes côtés. Ar tura, malgré beɛdeɣ fell-as. Et vraiment, yeǧǧa-yi-d un grand manque, puisqu'il est toujours dagi. Ad ken-d-iniɣ yennayer-nwen d amerbuḥ. Ncallah ad ikkes lehlak-agi, ad yuɣal kullec am zik. Et merci. Yiwet n tezlit, uqbel ad nfak. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ tazlit? Ma tebɣiḍ, ad. Avec un grand plaisir. Alors, kemm ad tt-id-yeddmen. Tt-id-yextiren. Atan la s-ssawḍeɣ. Tzemreḍ ad tebduḍ. Hada. Taṣebḥit mi ara d-akiɣ, allen-iw ma tent-id-ldiɣ, d kemm i ttwaliɣ, a yemma ɛzizen, deg Rebbi-m ar d am-ɣliɣ, leḥnana-m ur d tt-ṛwiɣ, ṣṣut-im akken i s-sliɣ yessusem-iyi dayen. Ma nzɛeɣ deg tekkred ɣer ɣur-i tufyar, ad tẓer d acu yuɣal. Ya ṭul llil tbedd ɣur-i tettmuqul, ɣur-i teṣṣreb iɣallen. D kemmini i yellan, d kemm ay d imawlan, ulac tin i kem-yecban, a yemma ɛzizen. D kemmini i yellan, d kemm ay d imawlan, ulac tin kem-yecban, a yemma ɛzizen. Taṣebḥit mi ara d-akiɣ, allen-iw ma tent-id-ldiɣ, d kemm i ttwaliɣ, a yemma ɛzizen, deg Rebbi-m ar d am-ɣliɣ, leḥnana-m ur d tt-ṛwiɣ, ṣṣut-im akken i s-sliɣ yessusem-iyi dayen. Bravo. Ṣaḥit, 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 tameqqrant, tanemmirt. Ihi, donc, newweḍ-d ar taggara. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i kunemti, i kunwi i d-itebɛen tasgilt-agi-ni. Nessaram d tin wen-iɛeǧben, nessaram ur nelli ara ẓẓayet fell-awen. Aḥuddu aḥennu, tanemmirt tameqqrant. Yennayer ameggaz, talwit, tafat, i tal yiwet, i yal yiwen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt.